Assalamualaikum, kembali lagi dengan saya Rizal Faturozi. Hari ini saya mau membuka paket yang baru saya beli kemarin. Ini seharusnya kemarin yang saya buka, cuman gak sempat saya buka karena ada acara. Jadi pagi ini akan saya buka. Ini pakai light to jack, jadi kabel penyambung adapter untuk iPhone ke mikrofon ataupun ke headset. Mari kita coba. Sebenarnya ini video kelanjutan yang sebelumnya, karena saya beli adapter itu tidak cocok ke iPhone, jadi terpaksa ya harus beli lagi. Ini saya beli yang original iPhone. Coba kita buka dulu, lalu kita coba. Nanti kita akan coba suaranya dan saya edit hasil suara dari mikrofon pakai adapter, terus tanpa mikrofon, terus mikrofon yang pakai headset ini. Dapatnya kayak gini. Ini original iPhone. Kita coba apakah bisa untuk iPhone 14 Pro Max. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa. Langsung keluar seperti ini, guys. Insya Allah ini berhasil. Berhasil. Ini saya ini saya lihat YouTube bisa. Coba untuk rekam, aku akan coba rekam ini. Dicoba untuk merekam. Tes 1 2, cek tes suara, cek suara, cek tes 1 2 cek. Oke. Selamat datang di channel Info Review dan Hobi. Coba cek. Selamat datang di channel Info Review dan Hobi dengan saya Rizal Faturozi. Ya, seperti ini guys suaranya. Nanti kita lihat sama-sama hasil dari mikrofon yang pakai headset ini.
sudah bisa, coba pakai yang ini. Kita akan coba pakai mikrofon eksternal. Mudah-mudahan bisa, karena saya belinya untuk mikrofon ini, bukan untuk ngedengerin musik. Kayaknya ini sudah berhasil ya, karena suara saya tanpa mic ini jalan di rekaman ya, nggak kedengeran suaranya. Kalau gini, cek cek tes 1 2 2 1, suara dicoba. Bismillah bismillah bismillah. Ada. Oke, berhasil, alhamdulillah. Jadi jika ingin iPhone kalian bisa untuk ngerekam pakai mic eksternal yang menggunakan jack audio, maka kalian harus beli adapter jack ini. Kalau bisa yang original iPhone ya guys, biar nggak kecewa, ataupun suaranya nggak cempreng-cempreng, ataupun ada yang diulas sama pemakai itu kadang putus kadang enggak gitu. Jadi cukup sekian review dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.